Sale pues, vamos a dar inicio por acá a la nueva presencia, complaciendo de las cumbias solicitadas. Hello, mi compa Pato, mi compa Marquís. La nueva presencia, viejo, el ramito de violetas. Era feliz en su matrimonio, aunque su marido era el mismo demonio. Tenía el hombre un poco de mal genio, ella se quejaba de que nunca fue tierno. Desde hace ya más de 3 años recibe cartas de un extraño, cartas llenas de poesía que le han devuelto la alegría. Quien te escribía a ti verso, dime niña quién era, que no te mandaba flores en primavera. Con amor las recibías, como siempre sin tarjeta, te mandaba a ti un ramito de violetas. A veces sueña, a veces se imagina cómo será aquel que a ella tanto le estima. Será más bien hombre de pelo cano, sonrisa abierta y de ternura en sus manos. ¿Quién será quien sufre en silencio? ¿Quién es su amante, su amor secreto? Y ella que no sabe nada, mira a su marido, luego se calla. ¿Quién te escribía a ti verso? Dime niña quién era, ¿quién te mandaba flores en primavera? Con amor las recibías, como siempre sin tarjeta, te mandaba a ti un ramito de violetas. Y cada tarde al volver su esposo, cansado del trabajo, va y la mira de reojo. No dice nada porque lo sabe todo, él es así, feliz de cualquier modo, porque él es quien le escribe versos. Él es su amante, su amor secreto, y ella que no sabe nada, mira a su marido, luego se calla. ¿Quién te escribía a ti versos? Dime niña quién era, ¿quién te mandaba flores de primavera? Con amor la recibía, como siempre sin tarjeta, te mandaba a ti un ramito de violetas. Y ahora quedamos, mi compa Pato, mi compa Marqués, viejo.